sanitizer has been provided for passenger use at all stations. Anyone found to have a body temperature higher than 37.5 degrees C will not be permitted to enter the BTS Skytrain system.และตลอดเวลาที่ใช้บริการงดการพูดคุยภายในขบวนรถและหลีกเลี่ยงการหันหน้าเข้าหากันขอบคุณค่ะ To prevent the spread of COVID-19, passengers are required to wear face masks before entering the BTS Skytrain system. Please keep your mask on throughout your journey, avoid directly facing other passengers, and refrain from talking. Thank you. สยามประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train. ทองหล่อโดยเฉพาะชุมชนแออัดช่วงเวลานี้เราจะได้เห็นความอย่างชัดเจนทั้งของเศรษฐกิจแล้วก็แท้เรา สถานีต่อไปเอกมัย Next station เอกมัยเอกมัย Next station
Passengers are required to wear face masks before entering theผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการ